Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan te kasisolanta ullendui Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 1, bulan 6, taun 2026. Ma'kurre sumanga'ki' belanna pa'kamasena sia pa'kaboro'na Puang To Tumampata, anna lan te melambi' totemo ma'dinpiki' naben attu la untammui tu allo ba'ru, allo pa'kamaseanna Puang Matua. Na la undolananni tu mintu' pengkarangan sia sara'ta lan te allo iate, maikomi taala attu sangattu', tanii melada' umbasai sia unnannunganni tu kada katonganan lan mai sura' madatunna. Pa'basanta lan te melambi' totemo pura dipomantantu lan mai Katassuran 40, aya' 16 sae lako 38. Apa dolo dio mai to, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, rampokan dio olomi, o Puang, lan te melambi' totemo, untanda bilangi tu mintu' pa'kamase sia pa'kaboro'mi tu tontong bang mipapayan lan lu mintu' a'gan katuoangki. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna mangkamokan mianta' lan sangbongi lendu'na, kinai melayo dio mai mintu' pengkarangangki. Na lan te melambi' totemo, Puang, ma'dinkan mieloran millik situru' kale manaman. Na dolo dio mai to la nangkarangkanni mintu' pengkarangangki lan te allo iate, o Puang, la kiparandanganni ullendui pa'basan lan mai sura' madatummi. Iamoto, Puang, marannukanni dikua anna iatu Penaa Masallo'mi la urrondongkanni, la unnarrangi tu batu ba'tengki, dikua dennopa anna iate kadammi, o Puang, ma'din la titanan balo' lan lu penaa simisa'ki. Iamote tu pangandoki, o Puang, ma'tete lan Puang Yesu, Puang pela'ba kasalangki, kirampo massambayang. Amin. Katassuran 40, aya' 16 sae lako aya' 38. Kadanna Puang ma'kada susite. Napogau'mi Musa tu mintu'na te, susitu napepasanan Puang, susimo napogau' to. Iatonna bulan tipamulanna, taun ma'penduan, tonna allo bunga'na napabendanmi tau tu kema iato. Napabendanmi Musa tu kema, napadioi inanna tu lentekna. Napale'kemi tu mintu' papanna, sia napale'ke tu pesa'pi'na, sia napabendan tu lentongna. Naballa'mi tu kulambu daona lu kema, anna samboi tenda kema daona lu, susitu napepasanan Puang lako Musa. Naalami tu kasa'bian, napalanni patti, napalakoi pebulle tu patti iato. Nasamboi tutu' pebase kasalan tu patti iato. Nabaami tama kema tu patti iato, anna toke'i tu kulambu dipa'rerungan. Narerungi tu patti kasa'bian, susitu napepasanan Puang lako Musa. Iatu meda napatama tenda kasitammuan, napadio rampe daanna lu kema, naboko' kulambu. Napalenna'mi tu roti dao, napasirundunan melo dio olona Puang, susitu napepasanan Puang lako Musa. Iatu tongkonan palita napatama tenda kasitammuan, napasitenguanni meda rampe sau'na kema. Napadao nasangi tu palita iato dio olona Puang, susitu napepasanan Puang lako Musa. Iatu inan pemalaran bulaan napatama tenda kasitammuan, napadioi tingayo kulambu. Natunumi tu dupa dao, susitu napepasanan Puang lako Musa, natoke'mi tu kulambu ba'ba kema. Iatu inan pemalaran pantunuan napadio sikandappi' ba'ba kema, iamotu tenda kasitammuan, anna pennoloanni tu pemala' ditunu pu'pu' dao sia kande dipemalaran, susitu napepasanan Puang lako Musa. Iatu pembasean napadio alla'na tenda kasitammuan na inan pemalaran, anna issi uai la dipembase. Iatu uai lan nabasean limanna sia lentekna Musa sola Harun sia iatu mai anakna muane. Iake tamami tenda kasitammuan sia iake urrekei tu inan pemalaran, nabasei tu kalena susitu napepasanan Puang lako Musa. Napabendanmi tu tenda tarampak untikui kema iato, sia napabendan duka tu inan pemalaran, anna toke'i tu kulambu dio ba'ba tarampak. Susimoto tu Musa umpalanda'i tu pengkarangan iato. Nasamboimi gaun tu tenda kasitammuan, na iatu kamala'biranna Puang parrang ussitutu'i tu kema iato. Naurungan ia tu Musa, tang nakulle tama tenda kasitammuan, belanna nanimo gaun sia nasitutuimo kamala'biranna Puang tu kema iato. Iake sulemi langngan tu gaun diong mai kema iato, ke'de'omi tu to Israel dio lu kalingkanna. Apa iake tae'pi nasule langngan tu gaun, tae' duka nake'de' dio mai tu tau iato mai sae lako sulena pole langngan tu gaun. Belanna iatu gaunna Puang ussamboi kema ke allona, sia nanii api ke bonginna, dio pentirona mintu' to Israel lan mintu' kalingkanna. Amin. Pa'basanta lan te melambi' totemo dipopenggaronto' lan misa' kada, iamotu nakua, susi tu pepasanan Puang. Ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, seperti yang diperintahkan Tuhan. Tomatuangku sia siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan sanganna Puang. Iake den apa la tapogau', tantu biasa dipasituru' tu to ussuaki tu pepasan kumua, paturu'i tu kupokadanko ke la mukarangmi. Ianna dipasalai tu pepasan dipokadanki', diona umba la takua ungkarangi, inang la tang susi tu naanga'na to mesua, sia torro sala tu kamara'tasanta. Musa lan te pa'basanta, nasua Puang umpabendan sia unnato' kemana Puang. Den tu kada pengkarua ditole lan te pa'basanta, iamotu nakua, susi tu napepasanan Puang. Iate kada iate dipamanassa disura' ke mangkoi tu Musa ungkarangi sanguluan tu pengkarangan siumpu'na kema napa'pesuan Puang. Tae' bang nakurangi sia narangnganni Musa tu pepasanna Puang. Makaritutu tu Musa ungkarangi. Napemaranga Puang tu kamakaritutuan iato, sia napapayan Puang tu kamala'biranna untuntun taunna ke allo ke bongi. Mendadi pangadaran kapatonganan lako kita kumua, iatu untiro sia unnolai kamala'biranna Puang, tae'ra nadisuka' dio penggauran-penggauran kapua tu ma'din tapogau'. Maleso lan te pa'basan kumua, iake mamaliki' la untiro sia unnolai katuoan natuntun kamala'biranna Puang, simata disuka' dio manna kamakaritutuanta unnolai mintu' katuoan, susi tu napepasanan Puang. Iatu Puang tae'ra naundaka' manna to malute ma'tangnga', sia ma'din umpogau' penggauran sikapua. Sangadinna iatu nadaka' Puang iamo tu to makaritutu. Taparandukmi umpana'ta' melo te katuoanta situru' pepasanna Puang, tapadadi te katuoanta butung to kemana Puang tu dipa'kamasean lako kaleta la dipana'ta' melo. Pemarangai tu mintu' pepasanna Puang, lan kuasa pa'kaboro' sia pa'kamaseanna Penaa Masallo', manassa inang la dipamatoto'ki' tuo situru' pepasanna Puang. Amin. Ta massambayang. Kitete manikkikomi kurrean sumanga' sia kieran bolawannikomi polean paraya, o Puang tallu sangbua bannang lan masuanggana Batara. Belanna tontong bang mipapayan tu pa'kamase sia pa'kaboro'mi lan lu mintu' a'gan katuoangki. Kurre sumanga', o Puang, belanna mangkamokanni mianta lan te attu sangattu, kinai umbasai sia unnannunganni tu kada katonganan lan mai sura' madatummi. Kirannuan, o Puang, ammi tontong la umpassakke tu kadammi mangka kirangi, dikua anna ma'din titanan balo' lan lu batu ba'tengki, mendadi pentoean matoto'ki la ullolanganni tu katuoan mikamaseangkan. Na lan te melambi' totemo, Puang, sakka' sadiamokanni la unnangkaranni tu mintu' pengkarangan tu mangka mipapassanangkanni. Tontongkanni malaku mati olomi, o Puang, dikua anna Kamu tu la undoloanangkanni lan lu mintu' pengkarangangki lan te allo iate, dikua anna ma'din la kiangkaran melo, anna ma'din dadi situru' lalan pa'poraiammi. Na iake denni te lu taummi, o Puang, tu lan lu a'gan kamalamman batang kale belanna saki ma'pasanga-sanga, tontong kisorongan tama lisu pala'mi, dikua anna Kamu tu la tontong la umpassakkei, anna ma'din la sule matoto', la sule maleke, o Puang, belanna pa'kamase sia pa'kaboro'mi. Kipassambayangan, o Puang, ke denni te lu taummi lan lu a'gan kamasussan, belanna to nakaboro'i mangka mikabe ampang lan mai tangnga-tangngana pa'rapuan. Kisorongan tama lisu pala'mi, o Puang, dikua anna Kamu tu la tontong la mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' te lu taummi tu lan lu a'gan kamasussan. Na tontong duka kisorongan tama lisu pala'mi, o Puang, tu pengkarangan inde kombongammi, kombongan Laharoi, tu marassan la umpabendan banua kabusungammi. Tontong kisorongan tama lisu pala'mi, o Puang, dikua anna Kamu tu la tontong la umpassakkei te lu taummi tu mangka mipilei lan unnala kataanan la umpabendanni te banua kabusungammi. Anna ma'din unnangkaran meloi te passanan iate, anna pissan attu, o Puang, iate banua kabusungammi ma'din la dadi mana'pa, kinai menomba la umpangkei sia umpakala'bi' tu sanga madatummi. Mintu'na katuoangki lan te allo iate, o Puang, kisorongan tama lisu pala'mi. Iamote tu pangandoki, passambayangangki tu kisorong ma'tete lan Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, kirampo mangando mati olomi. Amin. Anggemoto tu kasisolanta lan te Renungan Harian Toraya allo Senin tanggala 1 bulan 6 taun 2026. Lu dio mai kombongan Laharoi Balikpapan, kikua salama' marampa' lako kita sola nasang, na Puang mora tontong umpassakkeki' lan lu mintu' a'gan katuoanta. Shalom.